Maintenant, voyageons en Nouvelle-Zélande, grâce à Colline et Anthony. Les Maoris, peuple ancien, sont guidés par un ensemble de croyances et de mythes. Leur mythologie est complexe, parsemée de légendes et remplie de dieux qui mêlent le surnaturel à la vie quotidienne. Il existe un dieu ou un ancêtre déifié derrière chaque montagne, lac, élément marquant du paysage de Nouvelle-Zélande. Chaque composant de la nature est vivant et doté de grands pouvoirs. Aujourd'hui, les tribus se réfèrent encore aux éléments personnifiés de cette mythologie. Les Maoris expliquent ainsi la création de l'univers. Avant qu'il y ait de la lumière, il n'y avait rien. Un grand vide, immobile, silencieux, rempli du potentiel de ce que cela pourrait être. Ce grand vide était vaste, comme une longue nuit sans fin. Ranginui Le Père Ciel, tenait serré dans ses bras Papatuanuku, la Terre-Mère. et sans bouger, il s'étreignait dans le vide sans lumière de cette nuit sans fin. Beaucoup d'enfants naquirent de leur union. Ils se tenaient tous à l'étroit entre leur père et leur mère, coincés dans le noir, attendant d'être libres de bouger. Un jour, Tangaroa L'agité, le mécontent, le futur dieu des océans. en eut assez et murmura dans le noir. Nous devons séparer nos parents. Il y eut un long silence. Puis d'une seule voix, ils acquiescèrent. Oui, séparons-les. Seul Tawiri Matea Le passionné au cœur tendre, le futur dieu du vent. ne partageait pas cet avis. Il dit alors calmement: Ce sont nos parents. Ils nous ont donné la vie. Laissons-les tels qu'ils sont. Laissons-les être ensemble. Tangaroa répondit: Mais quelle sorte de vie est-ce pour nous? Sans espace pour étirer nos bras et nos jambes, sans espace pour explorer l'inconnu. Je le redis, séparons-les. Les frères se querellèrent. Tawiri Matea dut abandonner. Il fut décidé que Tangaroa serait le premier à tenter de séparer Ranginui et Papatuanuku. Impatiemment, il poussa, se débattit, pour séparer ses parents qui s'accrochaient ardemment l'un à l'autre avec la force de l'amour. Finalement, épuisé, Tangaroa cessa ses efforts et se rassit dans le noir. Tanemauta Le premier-né, le courageux, le fort, le futur dieu des forêts. fut le suivant. Laisse-moi essayer. Demanda-t-il. Il s'appuya sur les épaules de sa mère et plaça ses pieds sur son père. Il poussa, se débattit, pour pousser ses parents qui ne bougèrent pas dans le noir. Tanemauta, implacable, infatigable, poursuivit ses efforts de toute la force de son être. Je peux le faire. Je vais y arriver. Pensait-il très fort. Et doucement, très lentement, Ranginui se sépara de Papatuanuku. Tanemauta continua à pousser jusqu'à ce que son père soit très haut au-dessus de sa tête. Ranginui pleura de voir sa femme si loin de lui. Ses larmes formèrent des rivières, des lacs et des océans. Les larmes de Papatuanuku, également tristes d'être ainsi exilée loin de son mari, devinrent les brumes du matin. Et voici comment Tanemauta, le remarquable, l'endurant, sépara ses parents, Ranginui Le Père Ciel, et Papatuanuku. la Terre-Mère. La lumière inonda le monde. Et pour la première fois, les enfants purent regarder leurs parents, nus. Tanemauta habilla alors ses parents attristés. Il recouvrit Papatuanuku d'arbres, de fougères, de fleurs et de vignes. Ranginui, lui, fut paré d'arc-en-ciel, de nuages, d'étoiles, de la lune argentée et du soleil brillant. Tawiri Matea, triste et en colère, s'envola dans un tourbillon et partit loin, très loin de ses frères, pour rejoindre son père dans le ciel. Depuis ce jour, il reste là, à l'écart.
Pour terminer ce tour du monde littéraire, nous allons en Inde avec un texte d'André Welter, lu par Guylaine. Nous voilà donc dans le compartiment d'un train en Inde, en direction de Delhi. 2 jours de voyage. À la sortie d'un aiguillage, l'aube très lentement et le Gange traversé. Ciel laiteux. Un homme en dhoti blanc sur un cheval blanc galope à l'horizon de la plaine. Un parapluie noir l'isole du soleil. Une corneille pique les flancs d'un bœuf impassible. Village de chaume et de tuiles. Des palmiers. Dans une rigoureuse solitude terrestre, un buffle contemple le vol d'un flamant rose. Un seul arbre, une seule ombre et un homme. Là-bas, l'Himalaya, vision perdue d'un piémont si vaste qu'il n'a jamais su s'il rendait hommage aux montagnes ou aux nuages. Gare de Sahibganj, le thé versé en de minuscules terres cuites, les mêmes qui s'entassent par milliers sur les quais, prêtes à l'expédition dans des paniers tressés. Un musicien, chemise et pagne bleus, franchit le remblai. Il porte un tabla en bandoulière, ses cheveux sont mêlés de brindilles, on dirait une perruque de paille hérissée au-dessus du turban. Un petit mendiant fait teinter une assiette vide aux grilles des wagons. Par dizaines, les couples de buffles tirent des arères de bois, imprimant au sol sa géométrie nourricière. Tous les 20 pas, des puits et leurs servants. Une jarre attachée à l'extrémité d'un long bambou est projetée sous terre, puis remonte par l'effet d'un contrepoids de pierre et de chiffon. Forêt de manguiers. Les fruits mûrs pendent comme des lampions. Une femme orange dans un hameau de terre. Un vacher allongé sur l'encolure d'un buffle et le troupeau qui suit. Cactus à contre-ciel. Du béton délabré. Un charroi de briques. Entrée de Kahalgaon. Gange, perdu dans l'amplitude sèche de ses rives. Un vieillard debout, barbe blanche, les pieds dans la boue. Aucune vue sans âme qui vive. À Bhagalpur, des femmes accroupies trient les éclats du ballast. Laboureurs de poussière. Un palais décati, mais de beaux restes blancs et gris au-dessus du fleuve. Toits de tuiles rondes et des cruches retournées aux pignons des faîtières. Des hérons déciment les marais, l'air de ne pas y toucher. À la fenêtre de chaque poste d'aiguillage, un homme brandit un fanion vert. Se présente une mare, plus petite que le filet qu'un pêcheur lui jette. Au temple de Bariarpur, les allongés dorment sur un miroir. Réseau de sécheresse. À 2 mètres du sol, un lit sur pilotis avec ombrelle de chaume. Les murs n'enclosent jamais vraiment. Jamalpur, dans la fumée de 20 locomotives et les cris à la sauvette des vendeurs ambulants. Ciel plombé d'attente. Midi à pic pour la seule ombre d'un arbre mort. Un atoll sur l'océan aride, un cercle de palmiers et des enfants roulés au mirage de l'eau.
Sur l'autre voie, un train stoppe à peine. Des paysans chargés d'énormes rouleaux de chaume courent jeter leurs fardeaux sur les butoirs entre les wagons, puis se mettent sur la paille. Certains trébuchent et voient le convoi filer, le nez au ras des cailloux. Relevés, ils prennent position pour le transport suivant. Chaque arbre est une oasis. Patna, une halte écourtée en raison du retard ou pour hâter le crépuscule. Palmiers, sculptés comme des totems. Ce qui s'enlève autour s'appelle aussi le cœur. Gange, égaré dans ses habits de sable à Coelvar et les barques inclinées sur les dunes. Reliés, perruches et tout petits guêpiers, notes bleues, jaunes et vertes des portées électriques. Bord de route. Un feu pour fondre le goudron de 3 barils. La pâte noire, lui, en fer habituel, sans un cri, à un rat. 7 femmes droites dans des champs moissonnés, immobiles, et pas le moindre geste en perspective. Furia ferroviaire, le train épuise sa réserve de vapeur et tangue contre le temps. Un énorme tronc d'arbre sectionné, dispersé, vertèbre disjointe du diplodocus de Biilla. Briqueterie avec des fours abandonnés, compacts comme des temples du feu. 2 cabris bagarreurs près d'une noria qui doucement hausse la source. Ciel d'acier, tonnerre des pistons et des roues, vraiment chemin de fer. Des buffles à contre-jour traversent les rizières. Dans Amania désert, un homme déambule, la tête prise entre 2 pastèques. Glaneuse, avec des voiles de diva pour angélus multicolores. Des bœufs blancs tournent à l'infini la ronde des moissons. La plaine s'obscurcit des envols de livrets. Un patriarche presque nu lève une houe lentement, comme un sceptre. Un cavalier se détache des brumes du soleil, son cheval au galop secoue furieusement les clochettes qui lui battent l'encolure. Le disque blême glisse dans la doublure du ciel à Moghal-Saraï. Reste la lumière d'une syncope derrière les roseaux. Ce fut un crépuscule de craie avec fantômes sur les lointains. Puis, la nuit descendit cautériser mes yeux.